Eleccion 2021, m'a propone cuatro meta cu nos partido ta enfoca, mi persona ta enfoca ariba, algun di nan ta extende pa partido, ta reforma fiscal. Obviamente di oposicion no ta toca na nos bin cu reforma fiscal, pero si mi ta kere nos manera cu nos a hiba oposicion a hiba na un finanzas publico un tiki mas responsabel. Mi no ta di acuerdo cu e belastingplan cu a pasa, pero mi ta reconoce cu di oposicion cu minoria di asiento nos plan di reforma fiscal di transiciona pa un sistema manera di Singapore, ja, no ta alcansabel, dus m'a concentra loke riba si nos por. Un di otro cos cu m'a bay campaña cu ta igualdad pa pareha di mesun sexo. Esey nos a logra entrega e concepto di ley. Prome cu nos a entrega e concepto di ley tin un victoria na Hof tambe, dus mi ta kere esey nos riba bon caminda. Si mi mester bisa cu e proceso nan ta bay hopi poco poco. Dus prepara un ley, mand'e DWJZ, mand'e Raad van Advies, un proceso hopi largo. Otro meta cu nos tin como partido ta open government, dus nos kier cu tur hende na Aruba tin derecho di subi computer y bay wak con nan placa ta wordo gasta. Atrobe, di oposicion esey no ta algo cu nos por logra. Y di cuatro ta modernisacion di nos kiesverordening. Esey si nos ta trahando ariba cu un wetgevingsjurist na Hulanda. E gasto di esey ta 90 mil dollar, dus nos ta un fraccion chikito, dus mi tin cu spaar di e fractiefonds pa nos por paga pa esey. Pero tambe gewoon den, ja, den politica aki na Aruba nos bin cos cu kisas mi no tin un vista of un enfoke di budget. Por ehempel, e falta di cuido cronico, esey ta un problema grandi. Nos tin un capacidad di 200 cama y nos mester di un capacidad di 550 cama, specialmente cu vergrijzing di nos poblacion. Esey ta algo cu m'a tuma na pecho. Nos ta trahando cu wetgevingsjurist na Corsou pa amplia of modernisa e ley di AZV, no solamente pa permiti cuido preventivo, pero tambe pa amplia y codifica cuido cronico. Ja, nos ta crea base legal p'e. Obviamente ta keda na gobierno pa crea e fondonan, pero nos mester e base legal sikiera pa permiti esey. Otro proyecto di ley cu nos ta trahando ariba ta e decriminalisacion di cannabis, ta algo cu nos a caba di cuminsa awor aki, tambe ta den nos plan di partido. Regula ta basta complica, nos ta tumando un, ja, nos ta bay haci di un forma sencillo of simpel, gewoon ban decriminalisa. Por ehempel, pa nos agricultornan por produci y gana placa asina y kisas financia otro industria of expansion di nos industria agricultor. Dus nos tin kiesverordening, ley di cuido cronico, decriminalisacion di cannabis y un par di otro cos cu nos ta trahando ariba. Dus 2022 mi ta kere pa nos fraccion ta un aña exitoso.